Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, nutangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Amika at taga Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan Amika, taga Ilocos Norte ak manang. Naawis mo tiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang mapagasatan a maidrama, kat makaibati iti adal kadag iti padak adumdumngeg. Agmay may saak nga anak, kat ni mamalaang ti kadkadwak, gaputamay sa nga OFW ti amak. Ubingak paylaeng idinang ruging agtrabaho iti balasyo taaw ti amak. Makunak anaragsak ti pamilyak, uray adda iti adayo ti amak. Gapo tamakitkitak no kasano ti panangipatag dagiti dadakkel ko iti tunggal maysa. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi dandanin ag for good ti amak ditoy Pilipinas. Anak, imawag ni Papam. Talaga adesididon nga agawid dito Pilipinas. Kasta ka di, Mama? Di na sayaat. Nabayag mo ta na panawan nga trabaho ni Papa iji abroad. Ubingak pa idi na pan ijay. Saan ka di, Mama? Wen, anak. Ubing ka pa idi. Naimbaglaangan ta nakaanos ni Papam iti lugar anapanan na. Hangam...
Ngamaan niya, mama. Apay kasla saan kayo naragsak nga agawid ni Papa dito Pilipinas? Saan ba't kat di akasta anak? Siyempre, maragsak anak. Ngambas daaw ak. Apay akala at matikas jay a desisyon ni Papam. Kunana nga min kanyak, alapasan na pa iti 2 taon, sakbay nga ag-retire. Amano na banog mo ton, mama? Kat mailiwan kan ka. Ay, sika talaga. Siyempre, kailiw na taadwa anak ko. Rumbong laong. Talaga nga agpauyo ak no si kalaong ti kailiw na, mama. Ala, urayan tangarod ti sa sangpet ni Papam. Amang ano inton umay abulan, agawidan dito yun ni Papam. Adakan, Carlos? Apay, adi mo imbagbaga nga itati pa nag-aawin mo. Siyempre, surprise Kaya't kayo sorpresahan ka ni Mika. Ay, sika talaga. Naasam ka iti surprise. Oh, kumusta ti biyahem? Medyo nabanugak nga ma. Okay lang. Ayan ni Mika. Aday di pagadalan. Ngamdandanin sumangpet. Ay na, maragsakan akta nag-aawid kan, Carlos. Alright, siyak. Talaga kaya't kuntag for good ito'y Pilipinas. Nabayag mo na panahon nga daywa kititen na yung agina. Mailiwak. Unay kan kadayana. Nakarkaro akpay Uray ni Mika. Mailiw unayan kan ka. Sana balit adakan. Kat saan tayon nga agsisinapay? Talaga saan ang Diana? Sulnitan tayo na kiti panahon nga adayo tayo iti tunggal maysa. Kat awan ka diti panggap mamang pastrak kanyak. Ha? Ay, agpaiso. Ay, sumra ka. Lalipatan ka mo na pinastrak. Kunak na umay abulan pa lang ti sangpetyo. Siyempre, kaya't kayo asorpresaan kan ni mamam. Kasladyak pa mamati asimang putkan, papa. Sigod nga nga iti video ko lang ti pagkitkitaan kan pagsarsaritaan ta. Ita, adda kayon iti sangwanak. Talaga ngamin na sinaganak da ito'y apanagawid ko, anak. Mailiwak una yun kada kayo kan ni mamam. Naimbaglaangan naragsak ka iti da ito'y nga isasangpat ko. Gayam, nagustuam ka diti pasarabok. Kutuan, thank you, papa. Agyaman nakta nagustuam, anak. Siyempre, ngam tinapatag, adakan iti dan nami. Kat saan tayon ton nga agsisina, papa? Talaga anas daaw ti anak ta nakakita kan ka. Di na ninamna mga itati sa sangput mo. Ti amumi nga min kat into no may abulan pa iti panagawid mo. Kas iti naibagakon. Diyakin pakpakamu kada kayo nga agina. Talaga kayat kayo asorpresaan. Mas daawak nga min talaga.
Di mo ko matagidaksan da ito asaludsod ko kan ka. Anya day Dayana. Anya ka di talaga ti rason. Apay akala at ti panagawid mo. Adda ka di napasama kiti trabahom. Ti malagip ko ngamin. Kasla duwapay atawan ti lepasam sakbay nga agawid ka di ti pagilian tayo. Apay, saan kayo ka di amaragsakan iti panagawid kon? Saan ba't nga iti kasjay? Mas daawak lang amin, Carlos. Saan ka ngagdanag? Ibagak mo't kada kayo kat no na napasamak iti trabaho. Basta, awan ti sabali arason no apay akala ti panagawid ko. Siguro, talaga ang magagaran akon ang makita kan makadinak ti patpat ng unay a pamilyak. Sapay la ko mga rod, takas tang agpaiso. Ay, sapay la ko Carlos. Nay, nakapasyar ka mat, apaw. Adda ngamin papaitad ni Papa kada kayo ka ni Lola, Lolo. Ururayan na kayo ni Papa ama panidji balay. Ngam di na kayo matla maurayan. Ay na, ado nga binti inasikaso may ijay talon. Narigat mo ta basta baybay anlatan nagiti trabahador. Iso ajak pa'y nakapasyar ijay ayan niyaw. Lolo, Kahit kumusta mat ni Papam apaw. day tangarod ti kayat ko nga iyoman kada kayo, Lolo. Kadagiti ngamin naglabas nga aldaw. Kasla, saan ang makatal na ni Papa? Kasla ka na yun nga da naunag pampanunutan na. Anya kumangay ti pagparikutan na. At damat nandito'y Pilipinas. Kan at dapay mati pwesto yung ijay tsindaan. Sa bagay, amano pampanunot no anya manan a negosyo ti kayat da ngay patakder. Amangan no kasta nga agpaisaw apaw. Kan amangan no maikaw ay ti kaadanan dito'y Pilipinas. Sapay la kumatakas tang agpay so, Lolo. Kaslad da ngamin sa baling agparparik na kanya. Kalaat ti panagawid ni Papa, manipod iti pagilyan a pagtrab-trabahuan naman ng Emmy. Ti imbaga na ngamin kada kami kan ni Mama, katlepasan na pa iti 2 atawan, sakbay nga agawid dito Pilipinas, kat sa Anton nga agsublipay. Nupay kasta, naragsakan kami kan ni Mama iti isasangpet ni Papa. Nang runa kanyak manang, gapo ta talaga a papas gerlak, uray na bayag asaan mi anakadan na ni Papa. Ngam nadlaw ko nga ada pa nagduado ni Mama, iti petat ay awid ni Papa. Kadagiti naglabas nga aldaw akaadan ni Papa iti sidong mi, pasaray makitak akasla saan ang makaidna, ken kasla adda na uneg a pampanunutan na. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Pakawanan na kumadayana. Diyak ang gagara ti amin. Patpatgan kayo iti anak ta. Saan na kapag balinan atang No talaga apatpatgan na kami iti anak ta. Saan mo nga aramidan ti kalukuan nga inaramid mo? Nagpuskol ti rupa man nagpakita pailaan ka na kami iti anak ta. Dayana pang nga asim. Pakawanan na kuma.
Pagsaritaan ta daytoy itinasayaat. Ada ka di pa'yrong mga pagsaritaan ta. Kasano nga ipudnom da ito iti anak ta. Ita, iba nga mapagsaritaan ta da ito iti nasayaat. Anya ti kayat mo mapasamak. Agtugawak ditoy, danggak amin a palawag mo, kalpasan na. Pakawanan ka, iti pananggulim mo kanyak. Iso nga ron adumaw daw atak iti pamakawan, Diana. Ikarik, jakon ulitin tinaramit ko kabayatan ti kaandak iti balasiw tao. Ikarik, Diana. Pudno ka diti imbaga kanyak ni mama, papa. Mika, anak. Sungbatan nak, papa. Pudno ka diti imbaga kanyak ni mama. Pundo, anak. Ada nakarelasyon ko. Kabayatan ti kaandak iti sabali a pagilian. Anya? Ngamapay, papa. Apay ana arami dyo ti kasjay. Jak amo, anak. Jak mailawlawag. Ngamawan ti intensyon ko amang dadal iti pamilya tayo. Nakirelasyon kayo iti sabali a babae. Sa ita, awan intensyon nyo amang perdi iti pamilya tayo. Mamangagyo ka diti bagbagayo, papa. Mika, anak. Pakawanan lang. Nagtalag kami kada kayo, papa. Oray iti tagtagainap. Diyak pulos na panunot ang maarami dyo ti manggulib kan ni mama. Kan iti matrimonya ti kasaryo. Kunak na saan ang mapasamak iti pamilya tayo ti kasi ti mapaspasamak kadagiti daduma. Akalpasan nga agabrod ti may sa kadagiti naganak da. Kat maperdi matan ti pamilyada. Iso nga ron nga kidkidawak iti pamakawan kada kayo kan ni mamaam. Hinapuno nakonsensya ka anak ko. Iso apinutod kong ti relasyon mikat nagawid akong dito'y Pilipinas. Mababain unay ka na kayo, anak. Kunak no nagawid kayo dito'y. Takayat yung agdadan nata yun kada mama. Asaan tayon ngagsisina? Nga maadamot gayam sa bali a rason. No apay akala at ti panagawid yo. Adamot gayam sa bali a rason, papa. Diyak lang pagarup. Ama aramid ni papa kada kami ti kasjay. Nabayag a panawon ti kaddanay ti balasiw tao. Kastamot kabayag a nagtalagkan kuana ni mama. Ti mi pulos na panunot. Akabaalan ng aramidan ti manggulip kan ni mama. Kanayon kami nag-video call. Awan na pulos ti pamalpalatpatan mi agulguliban na matgaya man ni mama. Nagsakit a panunutan. Kasladyak makaangas iti da ito'y anaamuak. Awanan ti inidolok nga amak. Namin pinsan anapukaw ti respeto kan ko ana. Ngam amok. Mas nasaksakit kan ni mama tinamuan na. Sapay lako ma. Takabaalan ni mama day ti apanubok ti biyang mi. Sapay lako ma. Tamaornos tumat lang ti amin. Kat saan ama tuloy amarakrak ti pamilya mi.
Anak, umay ka manganan. Agidan kan amangan mama. Madamdama akton anak. Sige, mangan kakit din. Tapno saan ka amala daw iti klasem. Mama, manipod pinagtalaw yun ni Papa dito'y balay. Kanayon kayong mutan amalmalday. Kan pasaray saan kayo amang mangan. Kasanon nagsakit kayo iti kastangar aramidan nyo. Anya ti kayat mo nga aramida kanak. Ti agpamarang nga okay laeng ti amin. Kalpasan ti panangipod no ti amam ti pananggulib na kanyak. Mama, Diyak amo no anya ti panunutek. No anya ti nagkurangak. Apay ana aramid ti amam ti kastoy. Siyak nga ta ti nagkurang iti relasyon mi. Mama, saan kayo ang nagkurang? Di mo timbaga ni Papa ang nasulisog laeng? Iso ang naaramid na ti kasjay? Dayta nga rod kat. Kunak no saan kami ang maipada ka nagiti na duma ang naging nadayong agasawa. Nga iti udi na kat nagsinada. Diyak mamati ang maaramid na ti makirelasyon iti sabali. Ngam napasamak mat kaayam. Awan dumamin ka nagiti nagsina nga agasawa. Agpada tayo ti marikrik na mama. Uray siyak. Nasakit mo tinakam ko kan ni Papa. Pasensya kan anak ko. Diyak na protektaran day ti a pamilya. Ita, mapaspasaramon ti kastoy. Diyo pabasulan ti bagiyo mama. Amok nga inaramid yu ti amin para iti day ti a pamilya. No addaman nagbasol, day takat ni Papa. Iso adiyo kumapabasulan ti bagiyo. Kabailan tayo day to'y mama. Kabailan tayo. Saan ang maaklon ni Mama, tiimpod no ni Papa kenkwana manang Emmy. Iso a pinagtalaw na ni Papa iti balay mi. Katjak ammo no sa dino tinagkamangan ni Papa. Nasakit para kanyak tinapasamak iti pamilya mi manang. Ngam amok a nasaksakit para ken ni Mama. Gapo ta di na pulos ni Namnama, akalpasan tinaunday a panawen, kat maaramid ni Papa timanggulib kenkwana. Mariknak met tinakaro a panagbabawi ni Papa manang Emmy. Ngem mas rumingbaw kanyak ti asik iti inak. Nang runa tadyak amo manang, no maurnos tupay tinarakraken a pamilyami. Kumusta kayon ken ni Mamam Apok? Aging ga ita, di pa'y maaklon ni Mama tinapasamak kadakwada ken ni Papa, Lolo. Diyak nga rod amo no sa dinon ti ayan ni Papa. Ay, kinapudno na, Mika. Addan ni Papam ijay balay. Ijay tinagkamangan na idi pinagtalaw ni Mamam ijay pagtaengan yaw. Ha? Kasta ka di, Lolo? Di na kam kumamot babalawan Apok, No apay nga impalubos me nga agnaed ni Papam ijay balay.
Amok anadagsen tinagbasulan kada kayo ni papam. Nakana ti pa nagbabawi na. Awan ti tarta ni gagayan na no di ti pan nakaornos kumamot lang ti pamilyayaw. Kan ti panang pakawan nyo kan kuana. Lolo, Amo Mika, adan negosyo ni papam. Kahit isagsagana na da ijay para kada kayo kan ni mamam. Iso asapay lako maapaw. Ta dumtang to ti aldaw, ama pakawan nyo matlaang ti amam. apay nga tangaw mauawag manan ni Papa. Istorbo iti pa nag-review. Sumbatak man langan. Hello, Papa. Apay nga mawag kayo? Ay na, agyaman nakta sinong batang batlang ti awak ko, anak. Apay, anyaya ti masapol yo. Mailiwak nga minan kan kami ka. Manoabulan mo na saan ka nakasarsarita. Dali mo mat namin sungsung-batan dagiti awak ko. Papa, amuyo mo't siguro abisi akno kas di ajak sungsung-batan ti awag yo. Pasensya kan, anak. Amumot talaga kailiw kan. Amuyo ada kayo ti akin basol. No apay ang nagsisina tayo, Papa. Aging ka kadi itakat kagoranak pa ilaan. Di na kadi pa'y napakawan, anak ko. Papa, amuyo ang nadagsan ti nagbasulan nyo kada kami. Anya ti kayat yo? Basta lipatan milatan ti amin? Katagsublin ti sigod alin nangan tayo? Anak. Saan siguro na mapasamak day ta, Papa? Kat nasayaat mo, tawan kayon itidan nami. Gaputa bayat ang makitkita kayo. Nakarkaro ang gumaygayab-gab ti gurak kada kayo. Kagurgura kayo, Papa. Jak amo no mapakawan kayong tupay. May salaang ti kayat ko ang mapasamak. Saan kayon akayat ang makita pay iti oray kaanuman? Friend, anya di pa nagkunam? Dako sa kadi nga anak? Ha? Apa yan ay bagam ti kasta, friend? Aging gangamin ita. Saan ko pala ang anak pakawan ti amak iti nagbasulan na kada kami? Mika, my friend, saan ka adakas nga anak? Gapo lang iti dayta. Amok, dumtang tumot lang ti panawan, ama pakawan mo ti amam. No saan man nga ita? Mapasamak tumot lang dayta. Agyaman nagtanda ka pang ibagbag ak iti parikot ko, friend. Agsar din ka man. Siyak tirumbang nga agyaman, ta nagtalik ka kanyak. Bilibak nga rud ka. No siyak dayta, ay jak lakit di ka ba ilan di kasta. Masapol nga agbalinak anatibker para ka ni mama, friend. Adadag iti gundaway. Ano malagip ko tinapasamak iti pamilyami. Agsangsangit aklatan. Ngamjak ipakpakita ka ni mama. Tapno saanan ang manayunan pa iti saam amariklik nana. Di kagdanag, friend. Basta kararak kay tinamarswa, asapay ko ma. Tadumtang tumot lang ti aldaw, ang mapakawan mo ti amam. Kat no may papanmat ka ni mamam. Bayam nga iso ti agdesisyon. No kano ayot nag na ti pamakawan na ka ni papam. Ngam amok, my friend. Dumtang tumot lang day ta agundaway.
Anak, agyaman ta pinatgam tikid daw kung agkita ta ita. Ang mga no dati sa bali apagnam, ang mga no nakaistorbo ak anak. Papa, sa anak ang makisinarakan ka, no adda sa bali apagnak. Awan papa nakita papa. Kinapudno na. Naragsakak mo't ang makakita kada kayo. Kumusta kayon? Kuna ni Lolo amayat ka nun titaray tinegosyo yo Uwan anak, ket agyaman ak unay, na parang ay ko timbangon ko ang negosyo. Kabayatan ti kaawan ko iti denayo kan ni mamam. Uwan gayam, kumusta ni mamam? Saan ka ding agsaksakit? Sapay la kumataka na yun anak haradkad. Nasayaat mo't ni Mama Papa. Kanayon ko apalagipan, adi na baybay antibagina. Mailiw ako na yun kada kayo anak. Amo Mika, talaga nalaos ti panagbabawik ka po itinaaramid ko kada kayo. Langruna ginurad akmo't dalolo kan lulam, gapoy tinapasama kiti pamilya tayo. Ngamamok, deserve ko ti amin. Amoyo Papa, nabanugak mo't na namang gurgura kada kayo. Nabayag mo't apanawan aginura kayo. Jack amo ka ni Mama, noan niya ti marikrik na naging gaita. Mika, kaya't ka di asawan na ita, anapakawan nakon anak. Anya pa'y kumapapa. Agyaman ako na Mika, anak. Nakilabanag para kanyak ti panang pakawan mon kanyak. Gaputay patpatang kaunay-unay. Napalalo ti ragsak ko ita, Mika. Amom anak, imay manan ni papam dito balay. Kas iti sigud, imay manan dimawat iti pamakawan. Kasta ka di Mama? Wan anak, ay tsak man amo, ngam iti panakakita ken kwa na itay. Kalpasan tinabayag a panawan. Kasla, riming baw ti panagayat ko kan kwa na. Maasya na kan kwa na. Nang rugi di nagsangit adimawat manen iti pamakawan kanyak. Mama, Kasla kayat ko napakawanan ti amam. Ngam iti sabali abangir. Adalatay ti panunot ko nurumbang apakawanek. Kan agtalekak manen kan kwa na. Panagkon am anak ko. Husto nga taday to'y amarikrik-nak. kaya't asawan day ta Mama, nga addalat tapaset di ta puso yo, akayat nan apakawanan ni Papa. Ngamkas iti nakunayo, kasla di yo pa'y maitad ti panagtalag yumanan kan kuana. Kasta talaga Mama, masapul amang rugi kayo manan. Kat no makita yo asinsir ni Papa iti aramidon na. Siguro, saan mat adakas no pakawanan nyo ni Papa? Sika anak, napakawan mo ka din ni Papam. Idi nagkita kami ka ni Papa. Inyat nagkunti pa makawan ko kan kuana Mama. Nagrigat ngamin. No kanayon latan agura ti marikriknak para kan kuana. Jack ilibak Mama. Mailiwak mo't unayan kan ni Papa. Nabayag matan na panunot ko day ta anak. Ngapkas la mabutengak manan nga agtalakan ko ana. No, kas pangarigan tapakawan ko ni Papam. Agbalin pa'y nga taan na saya at ti relasyon mi, anak. Mama, awan ti imposible. Di yo kumalapdan ti bagiyo ang mamakawan ka ni Papa. Kumararag tayo iti Diyos, Mama. Basta,
Adda akla ang dito'y anak kasuporta kada kayo. Agyaman akan ka, anak. Nagasatak tanada anak iti anak kakaskan ka. Agyaman anak iti Diyos. Amok kan marikriknak manang Emmy. Napatagpay laang ni papa kan ni mama. Isu na laang taadda pay la panagdwa-dwa iti panunot ti inak. Naglabas pay ti sumagmamanong aldaw. Kanayon latta ti isasarongkar ni papa kan ni mama. Kat maragsakan akmet a makakitkita, anaragsak apaspasang bayan ni mama ti amak. Nasakit dagiti pasamak iti biagmi iti kalabas manang. Nang runa idinagsina dagiti dadakkel ko. Ngam ita, maragsakanak a makakitkita. Nga agsubsublin ti sigod a panagayatda iti tunggal maysa. Naglepasak meten iti kolehyo ket addan natalged a trabahok. Isu na laeng tasaan nga iti lugar mi. Ngam uray no kasta, awan ti pagdanagak. Taamok nga addan ti amak amang taripato ken ni mama, iti kaawan ko iti dannada. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Mika. Mika, pagayam ko, nagdalan iti nadagsen a panubok ti pamilyayo iti kalabas. Ngam iti udi na, nagbalin kayo matlaeng anaragsak. Makapabang arik na ti mamakawan, uray na sakit ti lagip ti napalabas. Ngam daytoy ti kanayon at andaanam. Ti panangilinteg iti nagbasulan, kat may sa atanda ti panangipateg iti pamilya, wenno iti tao ang nagbasulan. Amin abanag kat masolusyonan, babaan iti nasayaat a panagsasarita, tapno maisubli ti sigod alinnangan ti pamilya. Kat agyamanak, tanay salbar matlaeng ti dandani narakrak a pamilyayo. Agyaman ka iti Diyos pagayam ko, tapinatgan na ti kararag mo, asapay ko ma, tamaurnos matlaengan ti amin, iti nagbaetan dagiti dadakkel mo. Kararag ko asapay kuma taagtultuluyan tinasaya at alinnangan nyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapu